Enggak, Nure. Latihan, latihan. Ini kejadian-kejadian. Pocong, baru. Saat ini terduga, baru pihak ramai sih. Enggak, Nure. Arep main-mainan di situ. Kurang terang. Banyak rempong. Otomatis. Oke. Masih ngerekam nih? Hah? Mati jurune ada habis baterai. Live nih. Wah. Masih banyak. Andok Bayu Sajagat. Bal, bal, yo. Sawer kuning. Sawer. Bagus, ente sawer. Araq 5.000 gede sawer mana? Ya, ada yang lanang, ada. Buruan, ada band dengan nyuting jaq manusia. Ada yang salah. Awas. Nih, nih, nih. Ah, nih, nih, nih. Ah. Ayo, Bang. Dia timbang. Dia timbang pun tekan. Sendiri ke sana. Lekaq masih ada. Aneh, baru beda singgang lekaq ketang. Sih, ya, gitu. Pas apa? Pas apa? Pas kasus nanti kemarin jadi. Berapa? Pas kasus. Nah, itu kan yang pesan itu kan. Jumat ini ya. Sama terus kira-kira pas kasus. Burung. Pati rata. Oh, pati rata. Ya, pati rata. Pati rata, rata. Rata. Sol. Jagur ya deh. Eh, nyodok nginem. Eh, calon ama. Ke Jagur, lalu jok balen. Bija niki, wah mahar niki kene. Iya, wah mahar. Tahun-tahun deh, Mak. Wah mahar, wah teleponan nih dia. Wah teleponan nih dia. Aja bija. Wah teleponan aja bija, bija nih dia. Apa teleponan? Selesai satu ini kan, tenang. Anak kan. Baik, soalnya masih HP. Penasaran. Nah, kuliah. Selalu kuliah. Bau batata gitu, Pak. Buka dia bis. Dia masuk angin dia. Bau sini. Eh, ini kemana? Awan macan untung. Nih, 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 nih. Ani, ani. Apa? Wait, nah, macan ompong dia. Macan ompong selawanan. Macan ompong selawanan. Panas sih. Panas sih. Bawi Pakatan. Taruh bae dah komen-komen. Dia sejuru kamar lu Bawi Pakatan. Apa orang? Iya, baru ya. Hah? Ya, kan? Mana dia? Pulang doakan. Hah? Oneq, suruh maju, dia aja udah. Mar mayit ya. Ini lawan Umar Maye. Nih. Ini lawan balen doang. Malaysia hadir, bos. Jerman hadir. Amerika hadir, bos. Jerman hadir nih, batur. Amerika hadir, bos. Buka don. Lamun ne mele ketaon aran tuaq mahar, ni ya. Ya, ni aran tuaq mahar ni. Australia hadir, Bang. Inilah Dedi Sudrajat. Yang penuh kontribusional. Jadi cewek. Makasih, Bang, Ketangga. Mundur deh sekediq. Kemudian, nah. Duluan, duluan, duluan. Tuh, angkat. Argentina hadir, Bang. Brazil. Pontianak, Pontianak. Polandia hadir, Bang. Yuk di komen, yuk di komen, di share, di share, karena di akhir pertandingan nanti akan ada giveaway tisu magic dari Lombok On. Come on, come on. Yang mau senang nonton Persian, come on, di share, bro. Bro, di share, bro. Ah, udah, ya, udah. Jadi apa? Brazil taoq mele tisu magic. Bukan. Balik, Di, Di, balik. KCA hadir selalu sanak, terima kasih Haji Ahmad. Kita selalu stay dari Lombok. Tadi banyak juga yang hadir dari Brazil katanya, dari Inggris. Dari mana ini juga ini? Dari Ketangge. Ada juga dari Jerman. Wah, berarti peresean ini sudah mendunia. Kalau ada yang dari Jerman, ada yang dari Brazil, yang nonton secara langsung. Surak, surak. Surak. Rembe mentan dia ya. Lima. Wah, araq. Ketangge, Ketangge, Brazil, Scotland. Si metap aran Ketangge keruak. Naon si aran Ketangge keruak, jabrok. Kembe neng naon aran Ketangge. Dempoq kadu-kadu tek tembok no aran Ketangge. Patrika lah. Mana soal. Ketangge, lamun keruak jaq taoq, saudara aran keruak. Ketangge jaq kurang taoq. Mun Ketangge jaq, lamun keruak jaq naon, Lombok Timur. Tiang uleq sekot. Lamun aran Herman julun masjid Ketangge laom batur, ye laeq tetep no. Hampir tiap sekali 10 tahun jok tuh. Berubah warna. Ngantuk. Tapi ngiruan sama nih. Cara aja. Gerandong. Ingat, bro, ingat di-share, di-share videonya ya. Gerandong, angin alus, ombak tenang. Hadir. Apa ini nih? Dende Beser Ences. Dende Beser Ences. Share main WA. Eh, Lombok Home, Lombok On, hope you share this video, share this live streaming because the last live streaming there is a giveaway. Inilah yang berjuluk Omben. In the last video, in the last live streaming, there is a giveaway tissue magic from Lombok On. Come on. Comment, share, don't share, don't share, don't share. Ah, yes, yeah. There is a giveaway tissue magic from Lombok On, guys. Come on. Come on. Yang giveaway, yang dapat giveaway plus dapat liburan ke Somalia. Susah tulis. Where? Hanya pakai. Nih santan. Lawan ini, lawan ini, lawan. Lawan Raden Pepau. Hah? Satu siu. Satu siu langsung. Lawan Raden Pepau. Tahu-tahu. Berembe tempat tulang aja. Come on, guys, you share this live streaming, guys. Share, bro, share, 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 right, share. Wah, aneh gak aneh? Sing takut lalo anu. Wait a minute, wait a minute, wait. Wait a minute, bro. Wait. Wait a minute, bro. Sorry. There is something and videos. Jangan ngomong kasar lah, bro. There is a problem here. Siap sanak, siap Haji Ahmad. Yang share dapat tisu magic. Come on, bro, come on. Jangan sampai tidak di-share ya. Tisu magic bisa membuat Anda titik-titik. Nendeq pacu lalo. Nendeq pacu lalo. Tomaha, kedek balai adiq teh. Slow. Slow. Bare tu bale teh, mare. Gaung. Yo, musik. Idi ari glowing ruan. Untuk para viewers yang ingin melihat cewek glowing, ada di belakang cowok baju putih. Ide gama. Bakat masih kejidan. Wah, bakat siq kejidan, bro. Nah, ni ya ni. Nah, ni. Leq murin saq begaris otak ni. Ide gamaq senyum ari. Wah, araq musim lawang nane. Memejamkan matanya, Huwaina. Hai, jadi terus ya nih. Ndeqman tua. Iya. Kali ini kita akan menyaksikan pepadu dari Janapria. Ya, cesesnya Haji Rizal yang bernama Mukmin. Mukmin berasal dari Janapria. Ndeq ketaoq. Lagi baru mulai. Jam setengah. Handphone aku tuh langsung. Nah, mati tahu. Hah? Nih. Coba kepak, tenang, kepak. Hah? Kon. Hei, ini share, share. Barang, Epre. Barang. Barang, Epre. Oke, yang bagus, oke. Ayan bagus no, Bang. Ayan bagus. Saq bagus no saya kan. Jayu Angkasa. Jayu Angkasa. Hei, hei. Dia tinjot-tinjot sangat. Oke, fans Frisian, nanti kita jumpa lagi minggu depan hanya di saluran yang sama, di channel yang sama, yakni Lombok On Sura. Bye bye, besok minggu depan kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.